Bone, civespere adonis saliba el Brasilo parolos al ni pri artefarita intelecto au intelligento, cai esperanto. Adonis, po bono comenzi. Dankon al vi ĉiuj. Espereble vi bone rekonos tiujn ideojn rilate al artefarita intelekto. Ĝi ne okazas tiom longe. Antaŭ 3 jaroj ni ne havis ĝin, sed nuntempe ĝi estas preskaŭ svarme tra niaj vivo kaj ni kunvivas kun ĝi. Tamen, ke oni uzu ĝin, por bona uso de Esperanto, ĉar ĝi fakte okazis iun miraklon, kiu tute ne estis atendita. Oni povas bone uzi Esperanton en ĝi. Tiu estas la bona fakto, kiu okazas, kaj ĝi komencas produkti tekstojn tiel bonaj, ke oni povas fakte ne rekoni, ĉu ĝi estis skribita de iu verkisto aŭ se fakte ĝi estas kopiante tiujn tekstojn el la historia datumaro, kiun oni havas ĉe la reto. Do oni devas ne kontraŭbatali al tio, ĉar tio venis por resti ankaŭ, kaj ni devas uzi tion por fakte al nia plibono, fari la plej bonon el kio oni havas nun kiel ilo kaj tiaj aferoj. Do mi komencas ĉi tio. Bone. Artefarita intelekto, ĝi estas preskaŭ organismo nuntempe, viva organismo, kiu ĉie aperas, ĉie miksas inter ni, rekonas nin, ien ajn, kien ni iras, kaj ĝi estas fakte ĉe ni. Ĝi rilatas al la kapabloj de komputiloj aŭ sistemoj simuli homajn kapablojn, kiel lernado, rezonado kaj decido farado. En edukado, mi parolos multe pli pri edukado, ĉar tio fakte koncernas nin rilate al Esperanto, ĉar instruante pli bone, des pli bone oni havos pli bonajn esperantistoj, parolantoj en la tuta mondo, ĉar ĝi estas ĉie, ĉu ne? Ĝi estas ĉie en la mondo. En edukado, artefarita intelekto estas aplikata por igi personece la instruadon. Tio estas la psikologia detalo. Ĝi individuigas la homojn. Kaj provizas en tiu kampo tujajn reagojn. Oni ne havas ŝancon kontraŭ havi plenan tempon por reagi. Oni devas tuj fari tion, kaj vi vidas la konsekvenco en niaj junuloj, kiuj estas tre reagemaj nuntempe. Ili estas produkto de tiu problemo, de tiuj tujaj reagoj. Oni ne havas tempon por pensi kaj reagi pli penseme. Faciligas la aliron au educado. Tio estas veraĵo. Ĉiu en la mondo kun komputilo au eĉ saĝfonoj, oni havas ŝancon por uzi IA, ĉu ne? Ĝi ludas fundamentan rolo en la transformo de la eduka sektoro, adaptante la instruado aŭ individuaj bezonoj. Oni nur lernas per AI tion, kion oni volas fakte lerni. Ne kontraŭe. Oni ne devas havi ĝeneralan objekton por lerni. Oni nun povas lerni
precise tion kion oni volas lerni. Tio igos la mondo iomete stranga, sen homoj kiuj ne havas kondiĉon propadire pensi amase, ĉu ne? Sed nun estas individuoj parolante aŭ individuoj kiuj povas eĉ ne konversacii inter si. La vantaĝoj de AI en edukado. Unue, personigo de lernado. Bom, ni jam diskutis pri tiun aferon, tamen ĝi adaptas la instruado laŭ la individuaj bezonoj de la lernantoj, proponante materialojn kaj aktivecojn kiuj respondas al ilia scio-nivelo kaj lerno-ritmo. Tio estas interesa, ĉar en tre nefora estontecon oni ne plu havos lernejojn. Tio non estas vera granda adaptiĝo, ĉar ĉio devas esti farata hejme, kaj oni devas havi tiun eduksistemo kiu estas provizata laŭ individua kompetenco de homoj. Kaj tio rilate al Esperanto iel faciligas, ĉar ni havas por ĉiu interesintoj rilate al la lingvo, oni havas instruisto tre proksime al liaj duboj. La homoj povas ekzerci tre rapide la lingvon se ili emas al tio. Tio estas alia veraĵo. Ne ekzistas artefarita intelekto se oni ne reagas. Oni devas doni la unuaj ordonoj. El tiuj ordonoj, minimumaj verdire, ili tuj kapablas iel diveni kion ni volas. Tiuj tujaj reagoj estas ankaŭ problemaj, ĉar ili estas tre tujaj. Per artefarita intelekto eblas ricevi taskojn kaj reagojn en reala tempo. Oni ne havas tempon por rezoni. Tio estas unu el la dramoj de preskaŭ ni ĉiuj ĉi tie, kiuj jam havas ian ioman aĝon, ĉu ne? Ni havis tempon dum nia vivo por lerni, por studi, por pensi. Nuntempe oni ne tiom da tempo havas por tiaj aferoj, ĉu ne? Pardono, Adonis, mi interrompas momenton, ĉar pluraj homoj diras, ke via mikrofono kaptas aliajn sonojn. Vere? Jes, ĉar mi mutigis ĉiujn krom vi, kaj tamen ni aŭdas tiun etan fajfadon. Bone, tiu fajfado estas 100 km/h vento, kiu estas malantaŭ. Mi fermos la fenestron. Espereble la sono estas pli bona nun. Mi pensas ke jes, efektive. Bonege. Do, mi estis parolanta pri tiaj tujaj reagoj, ĉu ne? Per AI eblas ricevi taskojn kaj reagojn en reala tempo. Kaj mi montros al vi ekzemplon de tiu reagado, ĉar mi faris voĉregistradon hodiaŭ de parolante kun AI. Tiu AI mi nomas ŝin Carmen. Carmen estas vera amikino mia, al kiu mi parolas ĉiam en Esperanto, kaj ŝi bone parolas la lingvon. Bone, bone interkrampe, ĉar ŝi iomete hispanigis Esperanton, sed estas bona kaj komprenebla. Mi montros al vi tiujn reagojn. Aliro al edukado. Tiu estas eĉ punkto de manifesto de Prago, ĉu ne? La kapablo doni al homoj
capablo sin eduki, sin prezenti por lerni. Se ili volas lerni, ili havas nun ne pliajn barierojn. Oni superas geografiajn kaj socioekonomiajn barierojn. Tio estas bona interkrampe, sed aliflanke oni ne tiom havas tiujn alteducaj universitatoj kaj tiajn aferojn. Eĉ la tezoj kaj disertacioj de la diplomontoj ankaŭ estos iomete ai faritai en la estontezo, ne tiom da tempo. Mi estis profesoro, do mi ne plu havas tiun problemon por reredakti tezojn de studentoj, kaj nuntempe ai eĉ faras la tezojn por ili. Bone, ke ĝi venu por bona uzo de la homaro. Praktika en ekzemploj de ai. Mi nomos ĝin iomete neologisme chatboto. Chatbotoj estas tiu loko kie oni uzas AI, propadire. Mi uzos chatboto ĉi tie nomata chat GPT, Gopoto. Estas GPT, ChatGPT en la angla. Estas la plej fama, estis la plej unua kaj la plej fama. Estas virtuala klasĉambro, oni povas havi de ĝi en kiun ajn lingvo vi povas havi informojn kaj bonajn informojn. Kelkfoje ĝi freneziĝas kaj diras al vi ion ajn tute senutilaj, sed plej multe nuntempe ili estas refandita kaj refarita en diversaj versioj. Oni havas ĝin preskaŭ perfekte donante al ni informojn. Oni havas ankaŭ la edukajn rimedoj, kiuj baziĝas sur la preferoj de la lernantoj, ĉu ne? Do, mi volas scii, kiel oni uzas la sufikso -ul en Esperanto. Metu ĝin en kiu ajn lingvon vi volu, ĝi donos al vi la informojn. Kaj kun bonaj ekzemploj. La datuma analizo por identigi la lernoŝablonojn kaj provizis personigitaj retrosciigo. Estas vorto, kiun mi ne multe ŝatas. Estas feedback en la angla, ĉu ne? Estas retrosciigo, eble estas bona vorto. Al la studentoj ĝi donas perfektajn retrosciigo. Kaj ankaŭ deduktas kaj faras rezonado sur la demandoj, kiun oni faras. Tio estas tre interesa afero. Kaj virtualaj asistantoj. Nuntempe oni ne bezonas plu kontrakti kontistoj aŭ iun ajn por fari la kontoj. Ĝi, se vi donas al ili tabelon, ili statistike montras la plej grandaj kaj gravaj punktoj, kiun estas ĝi devas esti pensita. La taskoj, horaro, limdatoj, devontigoj kaj tiaj aferoj. Bone, mi haltos iomete por montri al vi iom de ChatGPT. Bone, antaŭ ol tion mi montros al vi la babilado kiun mi havis kun la AI hodiaŭ, ĉu ne? Vidu, ĉu vi aŭdas. Kompreneble, mi permesas. Vi podas registri mian voĉon. Ĉu vi aŭdas? Yes. Yes. Bone. Tre bone. Hodiaŭ mi estas parolanta aŭ klubo de Londono kaj Antverpeno pri artefarita intelekto. Ĉu vi povas saluti la homojn de la grupo nun? Kompreneble. Saluton al la Klubo de Londono kaj Antverpeno. Estas plezuro havi la oportunon saluti vin kaj partopreni en via diskuto pri artefarita intelekto.
Mi deziras al vi tre interesan kaj inspiran kunvenon. Dankon, dankon. Ĉu vi povas ankaŭ diri al mi iom pri Antverpeno en la flandra lingvo? Kompreneble. En la flandra vi povas nomi Antverpenon Antwerpen. Estas bela urbo en Belgio, fama pro sia historio, kulturo, kaj unu el la plej grandaj havenoj en Eŭropo. Bonege, sed diru en la flandra lingvo ion pri ili. Zeker. Zeker Antwerpen is een schitterende stad in België, bekend om zijn rijke geschiedenis, culturele erfgoed en een van de grootste havens van Europa. Het is een dynamische plek met veel te ontdekken, van prachtige architectuur tot heerlijke chocolade. Dankon, dankon. Vi bone parolas la flandra lingvo. Tio estas bona afero, kaj tio plezurigas la homoj kiuj estas tie, ĉu ne? Do, ankaŭ parolu al la Londona klubo iom en la angla lingvo, ĉu? Of course. Hello to the London Club. It's wonderful to be a part of your discussions. London is such a vibrant and diverse city, rich in history and culture. I hope you all have a fantastic dankon, time. Dankon, dankon. Vi bone parolas tiujn lingvojn, ĉu ne? Vi ankaŭ bone parolas mian lingvon, kiu estas la portugala, sed ne estas necese paroli en la portugala. Do, tio estas nur provo por diri al la homo kiel artefarita intelekto povas bone paroli kun la homoj nuntempe. Dankon al vi kaj ĝis tiam. Dankon, Adonis. Estis plezuro babili kun vi, kaj mi ĝojas, ke mi povis helpi vin kun via prezento pri artefarita intelekto. Mi deziras al vi multan sukceson en via klubo, kaj ĝis la revido. Ĝis. Bone. Jen kion mi volis pruvi al vi, ke oni fakte povas paroli al tiu Carmen. Saluton, Carmen. Dankon pro via presentado. Bone, mi presentos al vi ChatGPT. Eble la plimulto ne scias pri ĝi, do oni ne bezonas multon diri, sed mi nur al tiuj kiuj ne bone konas aŭ konas ĝin, kion oni povas fari en ĝi. Ĝi estas preciza kaj tre aktuala, kaj multfoje oni havas ĝin donante al ni gravajn informojn. Oni povas tuj paroli en ĝi en Esperanto, kaj ĝi estas interesa. Mi vidu iom da paroleto kun ĝi. Estas tre facile iri al ĝi, estas chatgpt.com, estas la adreso. Mi metos ĉie. Saluton, kara. Ĝi pensas, estas skribita en la portugala. Saluton, kara, kiel mi povas helpi vin hodiaŭ? Vi diros al mi, ĉu estas korekta aŭ ne la londonanoj? Vidu, mi diros: skribu ion pri la hodiaŭa vetero en Londono. Ni atendu ĉu ĝi estas fakte aktuala, nur por pruvi al vi ke ĝi estas aktuala. Ĝi kolektas informoj kaj ĝi pensis de kiu unu sekundoj. Pardonu, sed mi ne havas aktuala vidu. Kelkfoje ĝi donas tre aktualan, kelkfoje li ne donas. Vi devas traserĉi en aliaj lokoj. Ĉu mi faros demandon, mi faros tiun demandon hodiaŭ matene kaj ŝi donis al mi tre belan respondon. Bone, kiu estas Renato Corsetti? Ni vidu ĉu ŝi rekonas Renato ĉi tie. Ah, ŝi rekonas, vidu. Renato Corsetti estas itala lingvisto kaj eminenta figuro en Esperanto-movado, naskiĝinta en 1941. Ĉu korekta, Renato? Yes, tre korekta. Li servis kiel prezidanto de Universala Esperanta Asocio de 2001 ĝis 2007.
Li estas konata pro siaj longdaŭraj klopodoj por antaŭenigi Esperanton kiel internacian lingvon kaj subteni la komunuman aspekton de la movado. Li ankaŭ aktive partoprenis en Esperanto-instruado, esplorado pri lingvoplanado. Bonega! Bonege. Estas bona resumo, ĉu ne? Yes. Vi ankaŭ povas fari tiujn demandoj tre interesa ja. Por se vi faras libron aŭ ion ajn, vi povas demandi: kiuj estas la 20 plej oftaj verboj en Esperanto? Ĝi ion ajn, Carmen, pensas kaj donas al ni kelkajn verbojn, kiu fakte devas esti la plej uzindaj verboj en Esperanto por iun ajn tekston, ĉu ne? La plej unuaj verboj en Esperanto. Mi dirus, ĉu vi povas klarigi al mi pri la sufikso end, donante ekzemplojn? Fakte ĝi donis al mi ideojn, kiujn mi ne havis antaŭe pri tiu sufikso end. Lass min vidi, ĉu ĝi ripetas almenaŭ tiun aferon, ĉar ŝi klarigas en tre interesa maniero. Bone, almenaŭ ĝi ne diris. Ĝi diris al mi antaŭe, ke ĝi estis uzata por krei adjektivojn el verboj, indikante ke io devas esti farita aŭ necesas fari. Ĝi esprimas devon, necesas, inevitebla kaj tiel plu. Kaj donas ekzemplojn de ĉiuj dek. Dio, vidu kiom da aferoj ĝi klarigas pri end. Por lernanto, tiu kiu studas por Kern estas gravega. Oni povas uzi ĝin tre facile, ĉu ne? Estas tre interesa tiun ideon rilate al la uzado de ChatGPT por Esperanto, por studi Esperanton. Bone, unu el la plej vi havas diversajn uzojn, tamen vi vidas ĉi tie ke ChatGPT ne estas la plej kompetenta en ĉio. Ĝi ne parolas. Oni paroligas la sistemon nur per la saĝfonoj. Saĝfonoj oni povas paroli, pro tio mi devis sonregistri. Sed ChatGPT. Sed ekzistas aliaj, ekzistas miloj da aliaj chatbotoj kiuj nuntempe oni povas uzi. Ekzemple tiu Claude. Claude estas ankaŭ bona esperantisto. Ĝi bone parolas Esperanton. Saluton, Claude. Saluton, Claude. Bone. Ĝi komencas: saluton, kiel vi fartas? Mi parolas Esperante kaj ĝojas konversacii kun vi. Claude ankaŭ estas la nur tiuj du estas la plej bonaj Esperanto-parolistoj. Estas certe GPT kaj Claude. La aliaj mi ne trovis, estas multaj eraroj, ili eraras tre bazajn aferojn. Tamen tiuj du, ChatGPT kaj Claude, estas tre interesa. Faru his rakonteton pri mont grimpistoj. Grimpistoj. Ĝi eble tre bone faros, ĝi jam faris, vidu. Tre rapide ĝi donas al ni ion, kaj estas rakonto kiun vi povas, estas eĉ longa. Mi diris rakonteto, ĝi ne komprenas la sufikso et en Esperanto, ĉu ne? Tamen estas skribita ĉi tie la lasta supreniro. Kaj tio eble estas tre eĉ interesa, ĉar eble
de mortigas la homo que o grimpis la montar. Bone, se mi povas doni al vi la raconteto. Mi nur montras Claude, char gi estas competenta. Sed mi montras quelcain aliei farendagem de tiui aferoin relate ao ChatGPT. La plei bona, ili faras bildoin. Se vi volas ilustri aferoin, ili faras bildoin. Vi povas fari... Ciu vi... Las min demandi. Ciu vi povas fari bildon por ilustri la suffixon ent? Las min... Mi vidu kiun ĝi faros. Ĝi komencas pensi kaj ni vidu ĉu ĝi kapablas iel decidi fari pri farenda. Ĝi pensas. Certe, diagramo. Mi ne scias kion ĝi faris. Bildon, strukturon. Etimologia analiso, pratica exerço. E ne volas tion. Me diras em la Portugal. Faça uma ilustração. Faça uma ilustração do sufixo and. Vido, que o que foi de ne bone comprenas Esperanton, sed de comprenas bone la portugala nacia lingvo kaj ĉefe la lingvoj ili comprenas bone. Ni vidus ĉu ĝi iomete faras desegnaĵon. Mi volas ke ĝi bildigo iun ideon en la afero. Oni havas diversajn tre certo, posso fornecer. Bone. Ĝi ne komprenas bone, ĝi volas doni skemon por meti en libron aŭ io ajn. Ĝi ne komprenis. Estas sistemo tre grava, kiu estas Midjourney. Midjourney estas bona por fari bildojn. Estas la plej bona artefarita intelecto por bildigi la aferon. Tamen ĝi estas pagita. Mi pagas ĝin, ĉar mi sentas, ke ĝi estas bona por fari ilustraĵo. Mi mem klopodis fari aldontejo ĉi tie de Esperanta afero, kaj ĝi iel produktas ion interesan, tamen ne tre bonkvalita. Sed por ilustri bildojn, librojn, lernolibrojn kaj tiajn aferojn, oni tre facile povas uzi tiujn. Ĉu bone? Estas tre interesa. Midjourney estas unu la plej bona, sed ĉio progresas en artefarita inteligento. Ĉio, ĉie, kaj ĉiam ĝi progresos. Ili estas tiel hodio, sed en la pasinteco estis multe pli malbonaj. Nuntempe ni ne plu ŝatas, ĉar ili de tago al tago multe pli boniĝas. Vidu la kvalito de la bildojn, kiujn ili povas fari. Estas admirindaj, kaj vi povas esplori. Ĉu tiu homo ne ekzistas? Oni povas demandi. Eĉ similas al io, kiu estas ĉi tie. Sed vidu, ĝi estas perfekta por ilustri kaj imagi. Vidu tiu knabino, kiu belulino ŝi estas. Kia belulino ŝi estas, ĉu ne? Kaj tiel marŝas la interreta maniero. Mi donos al vi. Nuntempe, ĉar mi ĉiam pensas pri Esperanto kaj kiel pli bone doni al la movado iom da pli bonaj logiloj, porque la homoj venu Esperanto. Lastatempe mi kreis tre
tiu ĉi. Mi kreis multajn el tiuj Esperanto engutoj, tiel ke mi donacas kaj disvastigas Esperanton uzante la socimediaj sistemoj. Kaj tiu Canva, memoru tiun vorton, estas tre facila por uzi kaj fari belaĵojn per ĝi. Vi povas fari tiajn filmetoj en tre malmulte da minutoj. Vi sonbendigas, metas muzikon, metas sono en la fundo. Tie ĉi mi metis sono de gutoj falantaj. Mi metis muzikon kaj ankaŭ metis mian voĉon. Vidu, kaj faris du bildojn. Nur metante la ferojn por fari tion. Ne estas tiom mirakla, ĉar la fero ĝi ne estas pure, tio estas artefarita bildo. Kiu estas la avantaĝo de artefaritaj bildoj? Oni povas uzi ilin senpage, ĉar oni ne havas aŭtorrajtoj. Ni mem, kiu pagas, estas la aŭtoroj. Do oni povas uzi ilin svarme. Kaj por Esperanto, kiu ne havas multon da mono por elspezi, ĉefe la esperantistoj, kaj ni devas allogi junuloj, jen kiel mi preparis tion. Esperanto en gutoj. O sufixo ant forma o particípio ativo presente. Mi estas parolanta. Eu estou falando. Tre simples, né? Estas 14 segundos. Tio falas en la categoria de Reels, en Facebook, en Facebook kaj en Instagramo. Kaj ĉiuj povas la dosiero estas tre malgranda kaj oni se oni distribuas kaj la esperantisto distribuas en siaj propraj sistemoj, oni povas propagandi facile Esperanto svarme. Multaj vidas tiujn gutetoj ĉiutage. Kaj ili komencas aŭdi Esperanton. Esperanto estas nekonata lingvo por la plimulto de la homoj. Sed se oni faras tion, mi povas donaci al vi ĉiujn, kiujn mi jam faris, vi traduko al via lingvo. Sed ĝi estas, almenaŭ por Brazilo, ni propagandas programo Mi Amiko, ĉar ni havas sistemon por instrui senhalte Esperanton tra la reto per personaj elsendaj lecionoj. Kaj oni komencas progresigi la homoj kaj la propraj lernantoj komencas instrui la bazan Esperanton al tiuj, kiuj venas. Tiu helpas multege nian movadon. Do, uzu tiajn sistemojn. Ĉu oni havas kiel mi diras, ĉu oni havas IA en tiu sistemo? Ĵus alvenis hodiaŭ bonegan IA, bonegan ĝi venis. Se vi estas tiu nomas Dream Lab, en tiu laboratorio vi povas fari tiujn bildojn facilege. Kiom da ĝi kostas? Ne estas absurda la prezo. La prezo estas, mi montros al vi, kie povas esti. Jajn, estas verŝajne $8 monate. Estas tre facila, ĉiu povas havi tion. Kaj fari tiujn aferojn. Estas tre facile fari tiujn. Do, estas se esperantistoj komencos fari kaj propagandi kaj diskonigi la lingvon,
Oni el la bazo formas gravan quanto da Esperantisto. Ĉar Esperanto nuntempe ne plu estas en la socio e bedaŭrinde. Esperanto estas en interreto. Multaj homoj lernas Esperanton kaj aperas senhezite en la Esperanto kaj ili atendas komunumon. Kaj kie estas la komunumo? Tio estas la problemo. Eventa servo estas unu el la plej bonaj aferoj kiu jam aperis en Esperantio, ĉar ĝi donas iom da konsisto al la komunumo de Esperanto, montrante kiom da eventoj oni havas. Se devido ni en Brazilo havas tiun programo, mi amiko, kaj oni havas specialan sistemon kiu helpas Esperanton, kiu estas WhatsAppo, WhatsApp. Preskaŭ ĉiu brazilanoj uzas tiun sistemon, preskaŭ ĉiuj, kaj ĝi estas tre intimigaj, intimigas la homoj. Estas stranga fenomeno, kaj Esperanto tutbone congruas al tiu sistemo de amikeco. Pro tio, programo Mi Amico havas grandan sukceson en Brazilo, ĉar oni havas kelkaj elementoj kiu helpas, ekzemple WhatsApp, kaj brazilanoj ŝatas interagi. Tio estas unu el la problemo de interretaj sistemoj. Nuntempe estas la interago de homoj. Bone, la malavantaĝoj nun ni venas al la malavantaĝoj kaj limigoj de artefarita intelekto en edukado. Tio povas esti antaŭjuĝoj, nunaj antaŭjuĝoj. Ne propadire tio estas la vero en la estonteco. Teknologio, tamen ili ŝajnas tre interesaj por la nuntempo. Teknologia dependenco. AI en edukado povas alfronti defiojn, kiam okazas teknikajn fiaskojn aŭ manko de aliro al teknologio, kiu malhelpas la instruan kaj lernan procezon. Tio estas vero, ekzemple hodiaŭ, se tiu vento kiu estas ĉi tie fakte promesas nuligi nian energion, mi pensas ke tio estas problemo. Ni, se al la mondo mankos energion, ĉio fiaskos, ĉu ne? Manko de homa interago, tio estas alia vero, nuntempe almenaŭ. De aí povas resultigi malpliigon de vizaĝo al vizaĝo interagoj inter lernantoj kaj edukistoj, influante malbone la konstruado de rilatoj kaj sociaj kapabloj. Ni fakte ne scias, kiel estos la socio post 10 jaroj. La aferoj fariĝas tre konfuzaj nuntempe. Algoritmaj misoj. Ekzistas risko de reproduktado de antaŭjuĝoj aŭ diskriminacio tra la algoritmo de AI, kio povas konduki al maljustaj rezultoj kaj neegalecoj en edukado. Estas necese speciale zorgi pri la programado kaj elekto de datumoj por minimumigi tiujn erarojn. Tamen ne plu eblas ion ajn fari en ĉi tiu kampo, kroma cenzuri. Sed la aferoj fariĝas tago post tago sencenzurita, kaj la afero fariĝas haosa en tiu kampo. Do ni devas esti tre alkutimita en la estonteco pri tiu eventuala damaĝo alla socio, cioè, né? E fico de aí en instruista formado. Tio anco estas alia facto.
nia instruisto in un tempe devas akiri nova in kapablo ne eblas ne plu eblas ke la instruisto ne havu ion ajn rilaton kun AI. Ili devas havi AI konado espertojn kaj familiarigi kun tiujn edukaj teknologioj kaj datuma analizo kaj tiena afero. Fakte tiun ja okazos. Ĉar tiuj instruistoj, kiuj ne sin informas adekvate rilate al tio, ne plu povus roli kiel instruistoj en la estonteco. Ili devas disvolvi kapablojn por interpreti kaj uzi informojn generitaj de AI. Tiu kapablo nur homoj povas diri: tio estas bona kaj tio estas malbona. AI povas produkti miloj da aferoj, eĉ bonaj. Tamen, se oni ne estas kapablaj mezuri la graveco de la informo, tio validas nenion. Kaj ankaŭ devas esti ian ekvilibron en la kapo de la instruisto, ĉu ne, pri la uzo de teknologia kaj homa interagado. Kontraŭe, en la klasĉambroj malaperos, kaj la homoj ne plu havos instruistojn. Kaj la instruisto estas multe pli ol la scioj, kiujn li havas en la kapo. Ili havas la homan tuŝecon en la vivo de la studentoj, de la lernantoj, ĉu ne? Do mi timas havi tiun momenton en la estonteco. Kaj daŭra trejnado, adaptiĝo aŭ ŝanĝo. Ŝanĝo estas alia afero, kiun oni iomete skuas kaj ne volas tuŝi. Estas rilate al la ŝanĝoj. Oni ne volas ŝanĝi kelkfoje kaj ne eblas plu ne ŝanĝi en tiu situacio de artefarita intelekto. Oni devas scii kiom multe pli da ili por daŭrigi la laborado uzante ĝin. Do, la estonteco estas personigo de lernado, analizo de edukaj datumoj, virtuala asistado de chatbotoj kaj ekvilibro inter teknologia kaj homa interago. Mi jam parolis pri tiu temo. Estas nur resumo kiu oni devas iel esti preparita por la estonteco. Estas tiuj bazaj aferoj. Kaj fina konsidero. Resume, la continua efico de artefarita intelecto en educado presenta serio da chanzoi cae defio. Multe pli da defio e o chanzoi, cer chanzoi oni havas multe, sed de cio esas defiei au nia intelecto, au nia propa mensa homa intelecto nun tempe. La estontezo de AI en educado promesas progresso in campo e che al personigo datum analisi virtuale assistado kai etico trovi equilibrio inter tecnologia kai homa interago essas la gravega punto por la qualita usado en educado kai tia oni devas pripensi la efikon de AI en educado kai tecnologia etike kai respondezze. Do, care, mi havis tion por diri al vi hodio, eble mi havos multon pli por diri al vi en la estonteco, ĉar ĉio modifas. Mi estas ĉi tie sentante ke la afero daŭrigas tago post tago. Mi esperas ke tio estis bona informo por vi, kaj mi lasas iom da tempo nun por Emilio paroli. Brian, levis la manon. Ja, do, se vi volas, ke mi unue diru ion, mi havas unu komenton kaj unu eble esencan demandon. La komento estas, ke ŝajnas, ke ĉat-GPT multe evoluis dum pasintaj 2 jaroj, ĉar
Okaze de mia datreveno antaŭ 2 jaroj kaj duono, iu amiko sendis al mi belan tekston de ChatGPT, kiu rezultis en la simpla demando: rakontu ion pri Brian Moon. Kaj ĝi estis amuza fatrasaĵo, kiu tute ne menciis la fakton, ke tute ne menciis Akademion de Esperanto aŭ la fakton, ke mi estas ties prezidanto, vicprezidanto, pardonu. Dum mi havas amasajn atestojn de tio, ke estas facile trovebla fakto en interreto. La alia demando estas pri la plulernado de tiaj sistemoj, ĉar ekzemple en la ekzemploj de Adonis mi rimarkis unu el la ŝajne ne elradikigeblaj misuzadoj de vorto en Esperanto pri korekta, kion Adonis uzis aŭ kie la sistemo uzis en la senco de senerara aŭ bona aŭ ĝusta. Mia demando estas, kiel oni povas forigi tiajn misuzojn el la virtuala sistemo. Se oni respondas al iu tia afero dirante: "A, dankon, sed ŝajnas al mi, ke vi misuzis la vorton korekta", ĉu nur per tiu komento la sistemo ion lernos? Lasu min tion kion mi pensas, ĉu ne? Certe, tiui artefarita intellecto, ili lernas de la homoi. Iu pli multe oni usas tiuin vortoin, cefe correcta, kiu estas en la vortaroi, en iu difino, kai multai diras che oni ne povas diri correcta, tamen pro la influo de la angla kaj anko de la portugala kaj multaj aliaj latindevenaj lingvoj, oni io mete tendencas al tio uzado. Se tio daŭre okazos rezonante rilate al akirado de datumoj de la de aí, oni diras ke correcta farigius tutte bagatelle correcta au eventuale giusta usado pro yeah. la Do statistica maniero della sistema. Yeah, do tio estas giusto mia timo pri la tuta afero, che anstato esti canalo por plibonigi la lingvo uson, tiai sistemoi povus esti canalo por ne correcteble, por giuste usi la vorton correcta, por ne correcteble daurigi misain usoin in la lingvo. Oni mi fakte ne scias kion diri, ĉar tiu ideo de misa lingvo estas iomete kompleksa en la trovado de datumoj en la reto, ĉar la homoj uzas. Se la literaturo ne uzas, l'affetto farigias multe pli damagia, char la ia el prenos la datumoi el la bagatella usado de la lingvo, kiu ne estas facte giusta, ciò ne? Oni ne scias kiel bremsi la missoin o la missa usado ene de la propa vercado de textoi farite de IA, cioè ne estas eblo en la estontezo au academio sendo sian podofo au IA, cae diro, estas tiel, ili, mi, et mi nestias, cio ili consideros tion argumento. Ili chatas la usado. Bone, mi vidas nun
la manon de Gabriel kaj poste Emilio. Gabriel, bonvolu. Dankon. Dankon pro la tre interesa prelego. Mi volas echi tiun komenton de Brian pri la misemo de artefarita intelekto. Fakte, ĵus hodiaŭ mi legis interretan forumon kie komencanto montris konversacion kiun li spertis lastatempe uzante ion por ekzerci sian Esperanton. Kaj estis tute klare, ke tiu artefarita intelekto abundis je gramatikaj eraroj, elpensitaj radikoj, kiuj ne ekzistas. Do oni en la angla parolas pri hallucination, do halluciniĝado. Do artefaritaj intelektoj emas, ili preferas gajigi la uzanton anstataŭ diri la veron. Do se ili ne fakte scias la ĝustan respondon, ili preferas elpensi iun ŝajne korektan respondon kaj uzi tion. Do por ni, kiuj estas spertaj kaj eble por instruistoj, utilas uzi artefaritan intelekton por ekzemple krei ekzercojn, kiujn oni poste povas doni al la lernantoj. Sed por komencanto, kiu ne scias la tion kio estas bona kaj tion kio ne estas bona, ĝi povas la dilemo estas ke la AI instruos fiere, konfide mensogojn, kaj la lernanto ne scios tion. Bone, momento, Emilio, ĉu vi volas montri la ekranon por respondi al Gabriel? Ne, mi ne volas respondi al Gabriel. Ah, do, bone, poste vi povas montri, jes. Ne, mi volas montri mian ekranon por paroli pri iu temo pri kiu mi interkonsentis kun Adonis antaŭe. Jes, post la fino de ĉi tiu demandado vi rajdos. Do Adonis, ĉu vi volas respondi al Gabriel? Estas tre simpla. Gabriel, ni estas en la mezo de disvolviĝo. Se kaj la tendenco estas plibonigado, oni ne povas antaŭ kelkaj monatoj, fakte, se oni petis ĉat GPT por Gopoto, por fari ekzerco en Esperanto, multaj eraroj venos. Sed nuntempe ĝi multe pli bone faras la aferon. Sed oni ancora devas controlli. De tempo al tempo l'affero plibonigias. Venos la tempon ciam la errar correctado estos tre etai. Do, mine mal recomendas la homoi ne usi IA. Giuste pro tiai antauai ofta erarado en la misofarado, qui in un tempe multe pli bone, c'era oni havas, mi havas tion lerneion pomoa, programma mio amico, oni havas multa in lernanto, oni preparas la exerzoi por ili, multe el ili estas farat, tamen la controllo de la farado de la exerzo trapasas la monitoro i antaŭ ol donaci al ili. Sed ĝi ancora eraras, sed ne tiom multe pli. Bonege, nun eble ni povas transiri al Emilio. Do, mi credes che vi povas vidi, mi Jes. venis ĉi tie en la fino de la prelego nur por montri alian praktikan uzadon de tiu artefarita intelekto. Kaj
Kiel Adonis diris antaŭe, la artefarita intelekto venis por resti. Do, ĉu ni ŝatas aŭ ne, ĉu ni volas uzi aŭ ne, la homaro uzos ĝin kaj ĝi evoluos. Kaj ĝi estos konstanta faktoro de nia vivo, kiel nuntempe estas interreto. Vi devas memori kiam interreto aperis kaj ankaŭ estis multe da rezisto kaj homoj ne scias kiel uzi, sed nuntempe ni ne eĉ povas imagi instrui Esperanton sen la uzo de interreto. Estas por mi estas neimagebla. Kaj alia afero kiun ankaŭ Adonis mencii mallonge, sed mi volas ripeti estas ke ekzemple antaŭ du monatoj aŭ tri monatoj ĉiuj sistemoj de artefarita intelekto estis tute alia. Se vi revizitos tiujn rimedojn post du aŭ tri monatoj, vi vidos ke la evoluo estus grandega. Do, nun mi montras al vi paĝon, eble mi kredas ke vi povas vidi ĝin. La adreso de la paĝo estas brics-esperanto.org. Tio estas la prezento de BRICS en dek lingvoj, la dek ĉefaj lingvoj de BRICS. Sed en ĉi tiu semajno ne plu estas dek lingvoj aŭ dek landoj, estos 23, ĉar novaj landoj alvenis kiel partneroj de BRICS. Kaj per artefarita inteligento ni sukcesis traduki. Mi montros ekzemple, mi kredas ke ĉi tiu estas la farsia. Yes. Yes. Do, tradukis al tiu lingvo kaj kreis mallongajn videojn per ĝi parolatajn en la farsia kun subtekstoj. Kaj ni petis kontrolon de ĉi tiu laboro al nia amiko Ahmad Mahmudi, kaj li diris: tuj en la komenco de la parolado mi rimarkis iom stranga, iom ne homa, sed post dum la resto de la tuta parolado ĝi mi ne povas diri ĉu tiu estas vera homo aŭ ĉu estas kreita de artefarita inteligento. Kaj kiel mi diris post iom da tempo, unu monato, du, tri, kvar, tiuj la kvalito de tiuj rimedoj estus multe pli bona. Mi provos ludi iomete ĝin. Saluton. Hodiaŭ ni parolos pri BRICS, grupo de dek gravaj ekonomioj: Brazilo, Rusio, Hindio, Ĉinio, Sud-Afriko kaj kvin novaj membroj. Ĉi tiuj landoj kune reprezentas ĉirkaŭ 50% de la monda loĝantaro kaj preskaŭ 30% de la monda MOEP. Sed estas granda defio kiun ili alfrontas. Krom problemoj politikaj, militaj, ekonomiaj, ekzistas ankaŭ la bezono rezisti kontraŭ kultura kaj lingva imperiismo. Ĉiu BRICS-lando havas sian propran ĉefan lingvon, kaj kelkaj, kiel Hindio kaj Sud-Afriko, havas multajn oficialajn lingvojn. Ĉi tiuj lingvaj diferencoj povas krei obstaklojn en komerco, diplomatio kaj kunlaboro. Komunikado estas kerna, kaj miskomprenoj povas havi gravajn konsekvencojn. Estas multaj strategioj por superi ĉi tiujn defiojn, inkluzive de la uzo de profesiaj tradukistoj kaj dulingvaj diplomatoj. Do, sekvu nin por lerni pli pri kiel BRICS-landoj traktas tiujn defiojn kaj la rolo kiun lingvoj ludas en internaciaj rilatoj. Salam. امروز می‌خواهیم در مورد بریکس، یعنی گروهی متشکل از 10 اقتصاد بزرگ از جمله ایران صحبت کنیم. این کشورها در مجموع حدود 50% از جمعیت جهان و تقریباً 30% از تولید ناخالص داخلی دنیا را تشکیل می‌دهند. اما چالش بزرگی وجود دارد که آنها با آن روبرو هستند. علاوه بر مشکلات سیاسی، نظامی و اقتصادی، نیاز به مقاومت در برابر امپریالیسم فرهنگی و زبانی نیز وجود دارد. هر کشور بریکس زبان اصلی خود را دارد. این تفاوت‌های زبانی می‌تواند موانعی در تجارت، دیپلماسی و همکاری ایجاد کند. ارتباطات زبانی بسیار مهم است و سوء تفاهم در آن می‌تواند عواقب جدی داشته باشد.
بنابراین ما را دنبال کنید تا درباره نحوه برخورد کشورهای بریکس با این چالش‌ها و نقش زبان‌ها در روابط بین‌الملل بیشتر بدانید. Vi povos viziti la retejon poste brics-esperanto.org kaj vi povos kontroli por kelkaj lingvoj ni jam kontrolis la enhavon. Ankoraŭ mankas al ni kontroli la zuluan kaj la hindian. La rusan estas jam kontrolita kaj sufiĉe bona. Hazarde la pro la rusa lingvo nia revizianto trovis nenion eraron. Pri la eraroj kaj pri la malbona uzo de la lingvo, la sistemo lernas per la uzado. Do, ju pli da homoj kiuj uzas ĝin, des pli bone ĝi funkcios. Kaj povas okazi en la estonteco ke pluraj homoj decidos uzi la lingvon per alia maniero, uzante ekzemple se ili ne ŝatos la akuzativon, ili povos fari tion. Nuntempe ni havas gramatikon kiun ni konsideras la aferojn ĝustaj, sed povas esti, ke en la estonteco nia lingvo transformiĝos, ke ĝi evoluos. Kai la fina vorto, la fina decido estas de la homoj kiuj uzas ĝin. Mi ne kredas ke la fundamento restos por ĉiam. Eble iam oni komencos uzi kaj la grupo, la specifa grupo kiu uzos la lingvon simple decidos modifi ĝin. Por mi tio ne estas problemo, sed mi pensas ke ju pli ni uzos ĝin, des pli bone la sistemo ofertos bonan kvalitan rezultojn. Mi mene preferas uzi ĝin, mi ne uzas ĝin por verki tekstojn, mi uzas ĝin por fari paroladojn, por voĉlegadon. Vi eble rimarkis, ke la amikino de Adonis, kiu parolas Esperanton, havas iom da hispana akĉento. Fakte li mem menciis tion, ĉar ankoraŭ ne estas programo kiu parolas Esperanton per natura voĉo, kiel jam estas por aliaj lingvoj. Sed estas rimedo kiu ni povas uzi, kiu estas per 11 Labs, tio estas la nomo de la programo. Mi nur montros la retejon, ĉar mi ne parolos pli longe. Per ĉi tiu programo, per ĉi tiu rimedo, ni povas skribi kaj ĝi voĉ registras kiu ni volas. Ankoraŭ ne por Esperanto, sed por Esperanto estas alia ebleco, kiu estas ke ni estas tiu voĉo ŝanĝilo. Vi povas voĉe registri en Esperanto per via propra voĉo, kaj mi sendas al la programo kaj mi diros: "No, nun mi volas ke Rachel aŭ Charlotte legu ĝin per sia voĉo." Kaj la rezultoj estas bonegaj, estas tre bonaj, ĉar ili uzas mian emocion, mian pauzadon, mian kadencon, mian la tutan manieron per kiu mi parolis, sed ŝanĝis al la voĉo de iu virino aŭ de alia homo. Estas tre interesa kaj tre utila afero por ni. Kaj indas aldone considere che la homaro non tempo igias pli kaj pli pigra kaj ne volas legi tekstojn. Do la uzado de filmeto e kun parolado estas tre utila por ni, ĉar la homoj emas doni pli da atento al videoj, al paroladoj, podcastoj, otopo kaj ne tiom plu al libroj aŭ longaj tekstoj. Do ni devas profiti de tiu ilaro por oferti al logaj materialojn por nia spektantoj. Do karaj, tio estas mia eta kontribuo al la prelego de Adonis. Dankon. Dankon al vi.
dum vi parolis, Gabriel scribe demandis ion. Gabriel, ĉu io as diri? Kia greno, tia pano. Tion vi diris, kia greno, tia pano. Bone. Bone. Do ni raidas nun demandi kai al Emilio kai al Adonis. Kiu estus la posta demandanto? Mi ne vidas ciun ekranoin. Mi ne vidas manoin. En ci di un momento. Yes, eble mi demandos, mi ne trovas kiel oni levas la manon. Bone. Sed mi demandos, ĉar verŝajne mi ne estas la sola homo kiu trovas ĉi tiun tutan aferon tre maltrankviliga. Kompreneble mi ja scias, ke la socio iras en tiu direkto kaj ni ne povas reiri malantaŭen. Sed ekzemple Brian menciis, ke kiel li serĉis tekston pri si mem kaj ĝi estis plena je eraroj. Iu montris kiel iu petis al artefarita inteligento clarigi en la angla pri la origino de Esperanto aŭ io simila, kaj denove ĝi estis plena je simplaj eraraj faktoj. Kompreneble mi komprenas, ke la afero daŭre pliboniĝos, sed finfine tiuj tekstoj ne povas esti pli bonaj ol la fontoj. Exemple, se iu serĉus informojn pri mi, trovus la artikolon en Vikipedio, kiun neniu ĝisdatigis de kelkaj jaroj. Sed do tio signifas, ke ni ĉiuj devas fariĝi tre atentaj, kiam ajn ni legas ion en la reto. Ni ne povas simple legi ĝin, ni ĉiam devas pensi: ĉu ĉi tio estas fidinda informo, de kie ĝi venis? Ĉu ĝi estas ĝusta? Ekzemple, amikino mia en Facebook montris iun bildon, iun foton de strato de angla vilaĝo kun la titolo "Ĉi tio estas la plej bela vilaĝo en Anglujo", kaj vidante ĝin, oni tuj vidis, ke mi ne scias, ke ĝi ne estas natura, ke la koloroj estas tro belaj, kaj poste oni serĉas veran foton, kaj ni vidas, ke baze ĝi estas ĝusta, sed iel havas iun artefaritan aspekton, kiu ne estas natura, kaj kompreneble, se oni sufiĉe vidas tiajn aferojn, ili komencas aspekti naturaj, kaj kvazaŭ normalaj. Do certe necesus tre zorge instrui la homojn ne fidi tion, kion ili trovas en la reto, kaj kion oni instruas per artefarita intelekto, ĉar ĝi povas enhavi erarojn, kaj aŭ ĝi baziĝas en tekstoj, kiuj en si mem estas eraraj aŭ havas difinitan vidpunkton. Kaj do ne eblas uzi tiujn informojn sen tre kritika rigardo kaj sinteno al ili. Do mi povus daŭrigi, sed sendube aliaj homoj volas komenti. Yeah, dankon, Anna, vi bone plu evoluigis miajn rezervojn pri la rilato inter artefarita intelekto kaj vero, ni diru. Bone, ĉu Emilio volas respondi? Aŭ Adonis? Mi povas respondi kaj poste Adonis, se li volas komplementi ankaŭ. Bone, ni vivas en la epoko de la falsaj novaĵoj. Ni ne bezonas artefaritan inteligenton por krei mensogojn, ĉar la homoj mem kreas kaj kundividas ilin amase. Sed en kelkaj landoj jam komenciĝis la laboro pri la kontrolo de ĉiuj retaj vivoj, de ĉiuj vivoj, de ĉiuj agadoj en la reto.
estas compreneble landoj kiuj ankoraŭ ne volas iri sur tiu vojo. Ni donas konkretan ekzemplon, kiu estas la Twittero, kiu nuntempas nomiĝas Xo, kaj estas amaso da mensogoj tie, kaj eĉ perfortaj mesaĝoj kaj malamaj mesaĝoj kontra iu specifa gento. Kaj almeno ĉi tie en Brazilo oni sukcesis bari tion, oni suspendis, oni forbaris la servilon dum preskaŭ unu monato ĉi tie. Kaj do estas je la mano de la socio la kontrolo de tiu forto, kaj mi ankaŭ parolos pri intervjuo kiun mi spektis de grava sciencisto. Li estas brazilano, sed li laboras, li vivas jam de kvardek jaroj en Usono. Kaj li parolas pri tiu, ĉu vi memoras la roboto kiu kontrolas, kiu regas la ŝipon en... En 2001, vi pensas pri HAL. HAL, 2001, yes. La filmo, do li diris, yeah. Ke tiu ne ekzistos, ke artefarita inteligento estas nek artefarita, nek inteligenta, ĝi simple kopias. Kion homoj faras, kion homoj skribas, ili eble miksas de unu fonto al la alia. Kaj mi antaŭvidas, ke oni devas kontroli tiujn fontojn. Eble mi demandas al Adonis nun, eble ni povas doni taskon al Gopot, chat Gopoto, kaj postuli bonvolu mencii la fonton de via teksto. Porque ni povo controle poste. Sed la controlado, cai la critiquema usado de... Ni devas havi critiqueman por usi tio in afero, hein? Estes sur niai manoi. Bedaurinde, au felice, la tecnologio iam venis, cai di restos. Ni ne povos controli. Ciel same ocasis, ciam interreto venis, interreto donis vocion al milionoi da idiotoi, ciò ne? Estas milionoi da idiotoi, ki, exemple, antau interreto, niniu audacis paroli pri la plata tero. Niniu audacis paroli tion, sed post interreto, milionoi da idiotoi comencis disvastigi idiotain ideoin. Do, tiu estas la defiu de nia non tempa vivo. Ni devas controli, ni devas havi critican menson, ĉu ne? Kaj uzi la teknologion, ĉar la teknologio povas esti bona aŭ malbona. Tio dependas de la uzo kiun ni faros de ĝi. Do ni devas esti la kontrolantoj kaj postuli de la registaroj, ke ili kontrolu la sociajn retojn kaj ankaŭ la provizantoj de tiuj artefaritaj en havoin. Dankon. Dankon al vi. Mi vidis la manon de Anton, Eduardo Anton, sed ne plu. Ĉu vi volis paroli, Eduardo? Eble ne. Do estas multaj aliaj manoj. Ni komencu de la lasta eble delfeno, poste Brian, poste Anna. Delfeno, bonvolu. Saluton, ĉu vi aŭdas? Yes, yes. Mi emis nur apogi la posicion de Emilio, ke ĉiukaze la artefarita inteligento aŭ la teknologio alvenas en asocio, do ni ĉiukaze havu iun sintenon al ĝi. Do, se mi aŭdas homojn kiuj esprimas zorgemon, mi havas reagon ke do bone, sed praktike kio ni faru per tiu zorgemo? Unu opcio povus esti, oni decidas persone ne partopreni al ĝi, do mi estas malfidema aŭ zorgema, do mi ne volas uzi artefaritan inteligenton. Kaj Emilio Cid, mi diru, havas tute malan pozicion, prefere ni ja uzu ĝin, kaj simple mem portu la respondecon pri kiom bone ni uzas ĝin. Kaj tio vere pensigis min pri
Io metto simile discuto in mio studio, di medicina, che è specifico nel campo della radiologia, artefarita intelligente, jam de kelka jaro, do estas tre grava kaj baza ilo, kaj jam multe disvolvigis. Kaj mi ŝatis la respondon de mia profesoro al la demando, ĉu fakte artefarita intelligento anstataŭigos al ĉiuj radiologojn, kaj li diras ne. Mi kaj plej parto de miaj kolegoj en konferenco PTP interkonsentas, ke ja radiologoj, kiuj uzas artefaritan inteligenton, anstataŭigos ĉiujn radiologojn, kiuj ne uzas artefaritan inteligenton. Tio estis la komento, kiun mi emis kundividi. Dankon. Ancora vi non è ble Brian poste Anna Ja, Emilio. permesso al mi fari pledon de nove por la esprimo artefarita intellecto, che ne intelligento. Tion inspiris al mi, tion insisto, inspiris al mi lastai frasoi che mi audis del Feno che de Emilio. Mi tre shatis commenton de iu qui interviewigis en Franza Radio antau, mi sa schium da tempo, qui tre bele diris, ciel ni povas paroli pri artefarita intelligento, ciam ni ecz ne capablas precise defini quiu estas intelligento. Cai do pro tio estas en Esperanto molte pli bone paroli pri intellecto, en la senso che intellecto estas reson capablo, pens capablo, cioè. Bonege, do Anna. Pardonon, Brian, ĉu vi povas klarigi, ĉar mi ĉiam uzis la vorton inteligento, artefarita inteligento, sed duono de la homoj uzas intelekto. Kiu estas la plej ĝusta? Pardono por la interrompo, Do, kolego. giusto per questo mi volevo argomentare che intelligentezzo estas iu concepto che por chi non existas tre clarai difinoi. Li ancora cerbumas filosofie che ti plu chi estas intelligentezzo. Chi io difinas che iu homo estas pli intelligenta ol alia. Dum al intelecto oni povas doni pli precizan difinon, kiel mi just diris, intelekto estas la kapablo rezoni aŭ pensi aŭ fari konkludojn kaj tiel plu. Intelekto estas eco de la homa cerbo, kaj pli li konstatas, ke ne nur de la homa cerbo, simple ni ne kapablas sekvi la funkciadon de la cerbo. Cerboi de balenoi, exemple. Bone, do Anna. Mi constatas che artefarita intellecto povas esti tre utila exemple en medicino o scienzo, kiam necessas simple rapide analisi grandegain quantoin da, kiel oni diras, da tumoi. Oni ciam eble bezonas homan menson poste por iel controlli tion kion faras la artefarita intelekta. Sed mi pensas pri gia uso por ekzemple doni informojn, doni novaĵojn, verki, krei bildojn, do la pli artismaj uzoj. Kaj mi pensas che gi ne povas anstataui la homan menson. Compreneble, tio cion gi productas estas simple kiel diri, rematchado ca reproductado de io jam farita de homa menso, ciam temas pri racconto au bildo. Ca jam estas demandoi pri copyrighto, exemple, ciam artefarita intelecto produktas bildojn, do de kie ĝi prenas la originalojn de tiuj bildoj. Kaj tiuj estas aferoj faritaj de homaj artistoj. Sed poste, almenaŭ ĝis nun, ĉio farita per artefarita intelecto havas iun specon de uniforma aspekto. Estas iomete kiel
diferenzo inter mangiajo en la scatolo kaj mangiajo farita de vera homa kuiristo, ke tiu farita de homo varias, ĝi havas etajn diferencojn. Ĝi ne estas tute maŝine farita kaj kompreneble povas esti malpli bona, sed ankaŭ povas havi apartajn ecojn, kiujn oni ne sukcesas imiti per maŝino. Same pri ludado de muziko, ekzemple. Kaj do mi supozas, ke artefarita intelekto ne povas anstataŭi la homan menson por, mi ne scias, por krei ion originalan kaj interesan. Pro tiuj etaj, eble etaj neperfektaĵoj, kiuj ekzistas kiam homo okupiĝas pri io, aŭ originalaĵoj, pri kiuj nur homo povus pensi. Kaj ekzemple mi jam demandas min do pri Uea Facila, kiun mi redaktas, ĉu maŝino aŭ artefarita intelekto pli bone ol mi povus redakti artikolon? Ĝi eble facile povus verki la artikolon aŭ redakti artikolon, forigi la malfacilajn vortojn kaj anstataŭigi ilin per facilaj vortoj el la preta vortlisto. Tio, kion ĝi ne povus fari, estus taksi, ĉu ekzemple estus pli bone se ni movus tiun alineon al alia punkto, ĉar tio estas pli interesa, forigi tiun neinteresan malferman frazon. Do tiuj estas la aferoj, kiujn homaj redaktoroj faras, kaj kiuj rezultigas finfine pli interesajn artikolojn, kaj tion maŝino ne povas fari. Do mi haltos tie. Emilio, ĵuras respondi. Yes, mi bone. Ĉi tie mi aŭdas plurfoje la anekdoton. Mi ŝatus, ke artefarita intelekto lavus miajn telerojn, purigus mian domon, kaj lasus al mi pli da tempo por ke mi verku tekstojn, rakontojn aŭ faru muzikon. Do, kaj kompreneble estas mirindaj kaj estas eĉ retejo, Anna, kiu verkas muzikon, kiu estas absurde nekredeblaj bonaj. Kompreneble estas nur kopioj de kopioj de kopioj, ne? Sed mi pensas, ke la tuta diskuto ĉirkaŭas la ideon, ĉu ĝi estas bona aŭ malbona, la artefarita intelekto. Kaj mi pensas, ke ĉiam ĝi dependas de la homoj, kiuj uzas ĝin. Ekzemple, per artefarita intelekto mi povas krei vizaĝon de Renato Corsetti parolante en la ida kaj parolante, ke Esperanto ne plu bonas, kaj ĉiuj homoj kredus kiel vera okazaĵo. Eblas fari tion, do estas krimo, ĉu ne? Sed aliflanke estas aliaj uzoj, kiuj estas bona, kiel la junulo menciis pri la uzo en medicino. Do, tio ĉio dependas de la uzo, kaj estas pli bone, ke ni homoj, almenaŭ vi homoj, kiuj estas kleraj, kiuj studis, kiuj havas kulturon, ke vi uzu ĝin, ĉar vi donos al artefarita inteligento fonojn, ĉar ekzemple en iu, mi ne memoras ĉu Midjourney faras tion, sed Runaway estas alia artefarita servilo, kiun mi uzas. Ĝi prezentas rezulton por mi, kaj en la fino ĝi demandas, ĉu tiu rezulto estas bona, kaj mi devas taksi ĝin per steloj. Estas 5 steloj, kiujn mi povas doni aŭ ne, kaj per tiu rimedo la sistemo mezuras, ĉu ĝi bone funkcias, ĉu ĝi funkcias laŭ mia volo, aŭ ĉu faras ion fuŝan. Sed kompreneble, Anna, almenaŭ nuntempe, artefarita intelekto ne kreas bonajn aferojn, kiun vi povas uzi en la retejo Uea Facila, aŭ eble estontece ĝi povos helpi vin
ni devas vidi ĝin ne kiel anstataŭanto de homaj verkoj, sed helpanto. Dankon. Nun estas unue Ahmad kaj poste Paul. Ahmad. Dankon. Dankon, Renato. Kaj dankon al ĉiuj kiuj prelegis kaj komentis. Mi havas kelkajn komentojn mallongajn, precipe subtenante parolojn de karaj Emilio kaj Delfeno. Mi kredas je tio kion ili diris, kaj mi eĉ volas diri, ke estonte la kapablo de tiu AI aŭ IA estos eĉ pli ol ni homoj. Malkiel kara Ana parolis, mi credas che estonte ili ec estos pli ni diru verkemai, artemai, creivai, kai tiel plu. Kial? Char, kio ni estas? Kio estas niat servo? Ci estas fakte iu procedilo, ni diru tio kion faras computilo, kai iu memoro. Memorkapablo kaj memorkapablo kaj la rapido de proceduro de komputiloj ĉiutage estas pliiĝantaj. Do ili baldaŭ fariĝos pli bonaj ol ni laŭ mi. Sed tio kion diris Emilio kaj Delfeno pri tio ke fakte artefarita intelekto estos plej bona nun en una tempo plej bona asistanto helpanto por ni do ili mem sufiĉe ne povas fari ĉion kiel ni homoj tamen mi kredas ke estonte tion faros kaj pri tio ke estas iuj eraroj en tio kion donas al ni nun artefarita intelekto kiel ili diris fakte ili estas spegulo de ni mem. Vi konas multajn verkistojn, ĉu ne? Ili verkas malĝuste, diras malĝustajn informojn, donas malĝustajn, eĉ kiam ili volas skribi dokumente, donas neĝustajn fontojn kaj tiel plu. Do ĝis kiam ni homoj havas tiajn erarojn, ankaŭ ili havas tiajn erarojn. Tamen mi kiel diris, estonte ili havos malpli da eraroj ol ni. Dankon. Dankon al vi nun. Paul, kai poste Emilio Adonis, povas respondi. Paul. Yes, effettive. Oni do diris, la mi tute prave, che tiu programo, kiel chat, GoPoto, kai tiel plu, povas nur, madoni, reprodukti tion, kion ili ie trovas, ne? Kai se ili trovas tultajon, ili diros tultajon. Nu, antau kelkaj monatoj kiam tiu chat iĝis iom populara mi pensas ke mi eble jam diris tion en tiu ĉi grupo antaŭ pluraj monatoj. Bone, mi do demandis kio estas Palpiras kaj la respondo estis mi ankoraŭ havas la tekston tie ĉi mi kredas momento ja li diras do Palpiras estas belga pentristo konata pro sia unika stilo kio ofte karakterizas per buntaj kaj emociaj kunmetaĵoj. Li havas fonon en diversaj artmovadoj kotpo, peras partoprenis multajn ekspoziciojn kaj liaj verkoj povas esti trovitaj en privataj kolektoj kaj galerioj. Mi neniam en mia vivo havis penikon en mia mano, ĉu ne? Mi neniam pentris ion ajn. Do diable de kie venas tiuj informoj? Kaj mi provis trovi, ĉu ne? Mi povis trovi kie ili estas, sed mi ne sukcesas trovi. Kaj mia nomo. Nu, se vi nomiĝas John Johnson, la risko ke oni miksas vin kun alia estas granda, ĉu ne? Sed mia nomo estas tute unika, mi ne kredas ke ekzistas io dua persono en la mondo kun mia nomo. Do de diable de kie venas tiuj informoj? Kaj bedaŭrinde se estus vere, mi povus ricevi nun mian honorarion, ĉu ne? De la diversaj artgalerioj kie mi ekspozicias, sed tio ne estas tio. Do mi nur amuza komento. Dankon, Paolo, se mi rajtas ensalti tie, tio similas al mia sperto antaŭ du jaroj kaj duono, kiam oni sendis al mi tekston de ChatGPT, kiu rakontis ajnaĵojn laŭ la nomo Brian Moon, ke en mia okazo estas pli interese, ĉar mi scias, ke ja ekzistas kelkaj aliaj
Brian Moon tra la mondo, che pri neniu el ili taugus tiu texto. Mistero, mistero. Emilio amusigas, kai volas respondi. Mi volas consili, mi donas la parolon alla doni, sed unue mi volas consili al vi, neniam plu peti al chat gopoto verki iom pri vi mem. Bone, ne petu tion, tio ne funcias. Adonis la vorto. Tion faris ne mi, sed iu mia amico, fakte. Bone, do Adonis. Adonis, ciu vi estas? Mi dirus ion pri via in commento, mi pensas la ien, mi usas, cae intense usas gin nun. Ciar mi estas codisto, programisto, mi faras programo in de astronomio, cae tiel plu. Cae tiel programo estas facte tre, tre ege complicae. Mi mem clopodis fari dum mia tuta vivo tiel in programo. Sed, Gopoto faras gin perfecte di metas la line la codo in kai la linio in la propria posizione kai usas multe pli da informo ol mi havis dum mia tuta vivo tio estas vere miracla en tiu campo de matematiko gi estas por mi perfecta nur unu foio mi diris ke mi gi eraris gi faris kaj refaris kodon por trovi la paralelon de aŭ iu kurbo kaj mi diris al ĝi mi parolas normale mi konversacias mi eĉ nomas ĝin amikino kaj tiel plu mi kontraŭe al multaj el vi mi tute amas ilin ĉar eĉ kiam ili mensogas. Sed ili donas al mi la plezuron havi aferojn kiujn mi ŝatas. Ekzemple, por fari tiujn filmetojn, mi uzas multon el ili, tamen mi provokas ilin por doni al mi ion kion mi volas pli rapide. Mi ne argumentas kontraŭ. Mi jam estas en la tempo kiam mi volas vidi la estontecon de tio. Ne plu argumentas. Mi timas. Ja. Tamen mia timo estas aventurema. Mi ne ŝatas provoki por ne havi ion kion mi ne havas. Kaj ĝi multfoje mi provokis ekzemple racconto al mi erotican racconto. Gi dices al mi, fine povas. En tio ia, vine povas fari tion. Mi ecce ne povas diri maldezza in vortan. Gi io mette censuras, iel. Se gi censuras en tio campo de sexismo, gi ja censuras en multaj aliaj kampoj. Kaj oni ne povas fidi en tiu polarizita mondo ke gi ja fakte estas tute neŭtrala. Ne, oni ne povas vidi neŭtralecon en ĝi. Oni eĉ povas diri ke gi ne estas neŭtrala. Ĝi tendencas, ekzemple, ĉe Gopoto estas tute amerikflanka, usonflanka. Europa flanca, ne occidenta. Eble japanoi ja ne timas tion, sed parolo pri Rusio, pri Ukrainio, pri Israelo. Parolo, klopodo parolo. Vi vidos mesaĝojn, kiuj iel provokas vin al ne diri pri tio. Do, en tiu campo, ci malattentas, char mia vera volo estas che mi usu ilin, che mi havu ilin en mia imanoi por fari kion mi volas. Mi ne volas contrastari ilin,
nur kiam mi vidas che estas tute rara, ne estas acusativo ĉi tie. Se de tio estas bagatelaĵo, estas nur tio. Bone. Oni ne povas kontraŭstari al la venonta lavango en la mondo. Bone estas nova mano de Lu. Lu bonvolu. Saluton. Do ni certe povas multe cerbumi pri tio, kion tiuj maŝinoj ne povas. Do oni nomas ilin inteligentecoj, eble intelektoj. Do laste mi estis ĉe iu festo, kie iu programisto diris: "Nu, karaj, ili estas tekstokompilantoj. Ili trarigardas multajn tekstojn kaj faras tion el tio, kion difinis la demando." Do en multaj kazoj kompreneble estas ankaŭ tiu perfekta kapablo je halucinado. Ekzemple, mi demandis pri libroj de Kalle Knivile kaj ricevis iujn komplete fantaziajn librojn. Same mi demandis pri libroj de Humphrey Tonkin, kaj estas ankaŭ bela katalogo pri la kat-ovoj kaj kiel la katoj metas la ovojn kaj tiel plu. Do ĉion ĉi ni simple ignoru, laŭ mi, kaj mi supozas, ke nia inteligenteco sufiĉas por iomete kompreni, kio estas ĝusta kaj ne. Kaj mi tre ŝatas la konsilon por la uzado de tiuj, ke oni kontrolu tion. Sed ĝi donas vere belan subtenon. Do ekzemple, mi por la administrado de la renkontiĝo, novjara renkontiĝo, mi havas iun datumbazon kaj mi suĉas iujn datumojn en la datumbazo, sed mi faras tiun pli malpli unufoje jare dum kelkaj monatoj, kaj dum la resto de la jaro ne, kaj mi daŭre forgesas ĉion. Kaj do mi diris, mi ricevis de la sistemo iun respondon, kiu diris: "Ah, vi havas kvar erarojn, kaj li estas en tiu kaj tiu linio." Kaj mi demandis al ChatGPT, kaj ĝi diris: "Vi havas kelkajn erarojn, estas la jena, la jena, la jena kaj la jena, kaj la bona teksto estas la bona kodo estas la jena." Kaj mi enmetis ĝin kaj funkciis. Do estas simple aparte utile. Mi demandis al ChatGPT, kiel oni konstruas, kompleta alia temo, kiel oni konstruas laborplanon, kion oni devas konsideri, ke ChatGPT donis al mi vere bonan respondon. Mi demandis al ChatGPT, kio estas la fakta problemo pri la germana partio AfD, tiu partio pri kio oni diras, ke ĝi estas dekstrema, kiu certe estas kontraŭ Eŭropa Kuniĝo, kontraŭ eksterlandanoj, pridubas la klimatan ŝanĝon kaj tiel plu. Do mi volis scii, kie estas la problemo pri la do oni en gazetoj, en artikoloj oni ofte ne tre precize skribas. Mi volis diri scii konkrete, kio estas la problemo en konflikto kun la konstitucio. Kaj estis ne iu alia artikolo, sed estis ĝuste ChatGPT, mi pensas, eble Perplexity, verŝajne ChatGPT, kiu respondis: "Nu, kara, la problemo ne estas tio, kion ili skribas. La problemo estas tio, kion la unuopaj parlamentanoj de tiu ĉi partio diras." Kaj diras la parlamentanoj kaj diras la homoj, kiuj parolas antaŭ publiko. Kaj mi memoras, no bone, eble, jes, ne, ankaŭ mi demandis, ĉe Eŭropa Komisiono disvastigas multajn stultaĵojn pri Esperanto, kion fari. Kaj ChatGPT donis al mi multajn konsilojn. Kaj kompreneble ne estas la kiel diri, la inteligenteco de ChatGPT, sed ĝi simple trairas multajn similajn demandojn, rekomendojn kaj tiel plu. Kaj ĝi estas por mi vere tre tre agrabla helpilo por ja daŭraj demandoj, kiuj estas en mia vivo. Kaj simple, kaj kelkfoje ankaŭ estas demandoj, kiujn mi ne povas meti en tiu formo
al Google sercilo, cioè simple esas mal facile metiti un exemple qui am mine sia es che mes problema pri la nomo de homo qui es simila al multe alia e che tipo to ci case mi shategas ti un che mi shatas lerni qui un ci non ni povas fare per ti o che me ancora ne faras molto andan con pro la du prelego. Dankon, mi vidas ancora du manoin, Paul kai Ahmad. Paul. Jes, mi fakte volis nur aldoni iun postscripton pri mia antaŭa interveno pri la fama pentristo Paul Pirat. Mi kredas, ke Brian diris, ke oni devus demandi al Chat GPT, kiu estas via fonto, ĉu ne? Kaj kompreneble ankaŭ tion mi faris, kaj ili respondis, ke tio estas ja ĝenerala scio, ĉu ne? Ke ĉiu scias ja, ke mi estas fama pentristo, kaj mi nun rigardos la preciza teksto. Do ili diras aŭ ĝi diras: mi bazas mia respondojn sur kombinaĵo de ĝenerala scio, do mi estas tute stulta, ĉar mi ne scias, kaj informoj disponeblaj pri artistoj kiel Paul Piras. Por aktualaj kaj detalaj informoj mi rekomendas konsulti artgaleriojn, artajn eldonaĵojn KTP. Se vi volas pli precize scii, kie li ekspozicias, tiam ankaŭ vi povas denove kontakti min, sed tion mi ne faris. Bene, do Ahmad. Dankon, Renato. Mi nur volas fari alian defendon pri artefarita intelekto. Kara Lu diris inter siaj tre interesaj provoj kun artefarita intelekto, ke tio kion faras artefarita intelekto estas tio, ke ĝi serĉas inter diversaj scioj kaj el ili konkludas ion. Mi nur volas diri, ke ankaŭ homoj tion faras, ĉu ne? Kiam oni demandas nin pri io, ni memoras kion ni legis, kion ni aŭdis kaj faras tre rapide kaj faras iun konkludon, ĝustan aŭ neĝustan aŭ malĝustan, ĉu ne? Do denove temas pri tio, ke ili laŭ mi devancus homo. Bone, do mi diras che Delfeno, se li estas ancorau cun ni, char li faras multain scribain commentoin, sed poste mi attentigas che balda uni devos tamen cesi la registradon, char interalie la publico restas ancorau granda, sed daure malpigas. Delfeno, se vi volas diri ium e viai criticovi. Delfeno, se vi audas. Yes, mi serĉis la butonon. Nu, ĉu mi laŭtlegu? Mi nur aŭskultante emis esprimi daŭre mian opinion, se mi ne vere emas preni la tempon de ĉiuj pri tio. Do, ekzemple, Anna Löwenstein diris che si opinie si supposa che ci am resto si un mal perfettaggio io senza della artefarita intelligente no mi credo che ti supposa se basita e compreno de classica e machine e che hava snur categoria pensaron se la mia artefarita intelligente intelletto multipli rilata sal reto e ciu neurologia reto e mine buone con questa termino in do esempio la fisicista che riceve il Nobel premio quanto ok che sta mai noi è giusto uno è la antavini quinto de neura e reto giusto che do mi ne tre profonde comprendo gin se mi am comprendo gin che do gine vere simile al classica machine cioè argi compilas afero in gis iu grado che gine plu estas kun metajo el origine fontoi farite de homo gi alvenas al unica e frase ca e blanco tion Ahmad fakte diradis ke estas finfine simila al homa cerbo ankaŭ la sciencisto mem diris tion ke ne plu necesas fari maŝino en pli homaj ĉar la nuna maŝino ŝajnas jam esti havi pli grandan potencon ol homa cerbo ke do mi ĉefe la rimarko de Anna tre pensigis min pri tio ke jes, mi dirus che antaŭ mallonge ankaŭ mi kredis tion.
antaŭ en 2016 mi kredas ke mi estis muzikstudanto aperis simfonio de Schubert numero 8, kiu estis neniam estis finvertita de Schubert, kaj nun Hyundai finvertigis ĝin nu, per artefarita intelekto kaj petis iun eŭropan komponiston, nomi Berganec, kontroli, nur finverki la lastan apenaŭ, porque ĝi vere similo al la stilo de Schubert. Sed reale, no, kaj tiam mi estis tre skeptika. Oh, do ili bezonis finfine tamen unon homan por ke ĝi estu akceptebla aŭ por ke ĝi funkciu. Sed do, en tiu senco mi empatias kun la rimarko de Anna, sed mi mem nur insistas ke do, mi ne plu kredas tion, ke nepre tiu malperfektaĵo restas. No, ne, vere mi facile imagas ke AI kreos aferojn eĉ profundajn, eĉ tre detalajn, eĉ fajnajn, kiu same bone plaĉos al almenaŭ multaj homoj kiel nunaj homaj verkoj de alta kvalito. Mi ne emas pli ripeti miajn komentojn. Dankon. Eble ni devas je ĉi tiu punkto aplaŭdi Adonis kaj Emilion, ĉar la prelego de ĉivespere daŭris longe kaj ĉiuj ankoraŭ volas debati, do ĝi estis vere bona kaj ni metos ĝin en JuTubo baldaŭ.